écoutez-les, Boyoka Bangoe. Alors joie, Elengi Bangoe. Panama Béo, oh les enfants terribles, écoutez-les, Boyoka Bangoe. Écoutez-les, Boyoka Bangoe. Alors joie, Elengi Bangoe. Panama Béo, oh les enfants terribles, écoutez-les, Boyoka Bangoe. Qu'on se perdait en conjoncture. La mort se criait en coin de rue, un grand coup de gueule de la force publique. On cessa d'avoir honte des infirmités qui naguère avaient valu à ceux qui en étaient affectés la nuit puante dès la reprobation publique. On quittait le village dès la mort du totem protecteur. La sécheresse ou le feu de brousse ne promettant plus que cendres et poussière. On émigrait vers ces paradis que sont les villes, et s'était tombé de Karim dans là. Le traquenard était aussi bien ces nids étouffantes et moites, ces longues et pénibles journées à mener une vie de chien ou de puce, pire. Le chant indien lève le cœur. Consort, pétrifie d'étonnement, l'œil se fait à d'autres illusions où la mort a belle parure. On s'est pendu aux branches des arbres comme aux promesses de la ville. La mort est la seule denrée de luxe qui se donne gratuitement. Tout le reste s'achète. S'achète le cou du patron, le cul docile, les épaules soumises. Retourner dans la brousse sauvage n'est pas un rêve. Si la conversion à la civilisation se payait par le mot, au mot de piété, on suce du prix de sa peau. Que resterait-il pour vivre en Afrique? Le sexe et la bière? Oui! Je sais ce que coûte le service du sexe de sa vie. Mais c'est un champ dont je meurs. Ce jour-là, Tinga est une vie dans laquelle un air de cha-cha-cha redonne corps. Il allume son œil et voit sa vie souillée avec toutes les autres filles qui sont comme elle, marchandes de leur sexe. Toutes ces mères n'ont que rêve. Tous ces pères proxénètes. Où trouvera-t-il une femme épuisée sans dot et sans le salaire épais qui assure la plus-value de la dite dot? Ah, misère! Ni joie amère, ni douleur vide. Toutes ces choses qui sont laides, les cris du patron, les mots salissants du sergent Outuboma, toutes ces choses qui sont laides me laissent indifférent aujourd'hui. Je souris. Angélique Nkoba sourit. La bonté de son sourire est plus pure que de l'eau filtrée. Elle mime mes taquineries et en rit de son rire de gorge qui est source de joie. Ah, Angélique Nkoba, la fille de la sœur à ma mère. Ah, elle désarme le désir des hommes par ce sourire d'enfant qu'elle a, à l'âge qu'elle a, si bien qu'elle est un mystère. Hé, Yango, mais quel talisman protège son âme et son cœur de la contagion du mal qui court les villes? Ce jour-là, moi, Ndinga, j'ai comme une peau neuve.
une âme neuve. Bon, seuls mes habits sont encore ceux de la servitude. C'est parce que je me soucie de ma pudeur que je les garde encore. Puisque c'est une vétille, misère. Nakobina, nakobina, na yoe. Nakobina, nakobina, na yoe. Zongelanga e, binisanga e. Zongelanga e, binisanga e. Motema mwanga, molingi se yoe. Mabanzo manga, maponi se yoe. Zinga wapi yoe. Zinga Yokobina yo nanani enzinga Yokobina yo nanani Chika kobina na liwa Zinga, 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 zinga. Je danserai avec toi. Ah, reviens, bisse-moi. J'ai le cœur qui supporte mal le chagrin. Ndinga, où es-tu? Ndinga, avec qui danses-tu? C'est mal de danser avec l'amour. Tata Ndinga, je t'en supplie, ne jure pas. Reviens. On s'est parlé. Je me le demande. Je me le demande encore. Qui est ce soldat mutiné qui a baissé son arme pour tirer dans le dos de Ndinga? Ce chant a fait le tour de toutes les bouches et de toutes les lèvres. C'est le sergent Koutouboma qui commandait le détachement de la force publique, commis à réprimer les troubles que les mauvais esprits provoquèrent pour tenir le meeting du Monacolu. Je ne suspecte personne. Agité d'ouragans et de tornades. Précisément, ces terres ne quittent pas les bouches, survoltent les cerveaux. Et moi, Jean-Pierre Benjé, je ne cesse à me fatiguer de lui dire « Travaille, ne chante pas, travaille, ne chante pas ». Voilà comment moi aussi je le chantonne. Il se croit être rêveur. Avec ses yeux qui louchent. Même Angélique chantonne. Elle, ça lui fait plus d'enfants. Que dire encore de ce mois de juin? Tout simplement qu'il ne finissait pas d'en finir. Comme une fin de mois qui fait attendre indéfiniment la paye qu'on aimerait déjà avoir en poche, le mouchoir et le poing par-dessus. À vrai dire, ce qu'il y a à dire de ce mois de juin est indicible. Un cocktail de joie, de folie, de colère, de véhémence, d'impatience, de tout. De tout. On s'éraille la gorge à boire cela, à jeun ou pas, et l'estomac
le ventre, le corps, l'esprit, tout chamboulé, chamboulé. C'est plus fort que les paroles de la chanson qui ne dessert pas la prise au collet de Ndinga. Il y a comme le pressentiment que la parole indépendante tcha-tcha-tcha a quelque part le sens de la douleur la plus vive qu'une âme puisse endurer. Sabine. Sabine. Ah. Sabine. Tout cela pousse le corps à l'abandon, à quelques épouvantables dérives. Et comme il se doit, l'âme suit le corps. Ah, le corps. Voyons. Il a eu le temps de faire de mesures de danse avant qu'on s'en aperçoive. Et frémisse, en pensant à la colère de Van Pucelle, s'il avait pu voir ça. Mais à quoi tu la quêtes, Ndinga? Oh! Misère de misère. Il a le sourire béat de m'entendre jurer comme lui. De vrais amis finissent par se ressembler. S'il n'a pas la même bouche que ta bouche, il a le même mot que toi. C'est l'essentiel. Deux amis qui ne se ressemblent pas par quelque chose ne sont pas de vrais amis. Méfiance. Sabine! Sabine a les épaules rondes, nobles, aussi super qu'un front de taureau qui va faire l'amour. Il regrette de